J'ai trouvé aussi belle que je me suis baignée. Je m'appelle Rosa, épouse Kemache. Je suis née le 2 mars 1962. Je suis femme au foyer. Je vais à l'école. Tameṭṭut n Leqbayel, ɣas ma tqubel tudert n yal ass iweɛren d waṭas n wuguren, maca tezga tettqellib ɣef teswaɛin nniḍen i tt-iceɣben. D acu kan, tulawin-agi n At Isɛad i ɣer d-nerza, mačči ḥala tudert-agi n taddart i tent-yerḥan. Yella wayen nniḍen ur d-nemmuger ara s waṭas ɣer tiyaḍ. D leqraya-nsent deg uɣerbaz. Ayen i ɣ-iswehmen, amek i ssawḍent tulawin-agi ad ssemsawint gar ccɣel n wexxam n yal ass akked leqraya i s-d-rnant sufella. Safi aṭas ayagi i nettraǧu ad d-yili win ara ɣ-yesseḥfaḍen. Nettraǧu ulac wa d-iruḥ neɣ ad d-iwali. Armi i d-ruḥen l'association-agi n At Yesɛed, cwi imir sseḥfaḍent-aɣ taṛumit. Neqqar imir, tura ça va, nessen ciṭuḥ. Mačči am zik-nni. At Isɛed d yiwet n taddart tezga-d di tɣiwant Ifiɣa, lɛerc n At Ɣebri deg Iɛeẓẓugen. Tebɛed s wazal n 15 n likilumitr fell-as, akked 50 nniḍen ɣef Tizi Uzzu, tamaneɣt n Ǧerǧer. Imezdaɣ-is xeddmen aṭas n temkerzit, am wakken daɣ ffɣen kra seg-sen ɣer lɣerba, am nutni, am imezdaɣ n tuddar n Leqbayel s umata. D tamurt uzemmur, anda tettquddur zzit yeṣfan, am wakken daɣ yeṭṭuqqet lmal ameẓyan d umeqqran. Ɣas d taddart anda llan yexxamen itraren s lebni n tura, maca tekker-d di lḥif, di lɛezz d lḥerma. Tudert n zik, i cebbḥent tsebbalin d ikufan n wakal, iceṭṭiḍen d ibernyas, ẓdant tulawin, d tɣawsiwin nniḍen, mačči d yiwet ad tt-id-nadder. Yal tiɣmert, yal ablaḍ di leḥyuḍ-agi, d limara n tmeddurt yeččuren d sser, ɣas yella lexṣaṣ, ilaq tidet ad tt-id-nehḍer. Tura, ad nruḥ ad nwali kra n tulawin-agi i izedɣen deg At Isɛed, neɣ ma yella yehwa-yawen, kra n tnelmadin i mgaraden ɣef tiyaḍ, tigad-nni tettwalim deg iɣerbazen n yal ass. Ad nẓer amek i ssawḍent ad ssemsawint gar ccɣel d leqraya-nsent, u d acu i d iswi-nsent imi d-rnant leqraya-agi sufella. Tamenzut d Zubida. Ad twalim amek teɣmeq di ccɣel n wexxam, d wamek tetteddu d lebɣi i yeddan d utni-s. Meɛna ad yeqqim uɣbel n leqraya-s deg uɣerbaz-agi i d-thegga beddemma tdukli tadelsant n taddart, d asirem-ines n yal ass. Je m'appelle Zenadi Zoubida, épouse Allaoui. Je suis mariée, quatre enfants, une fille, trois garçons. Je suis femme au foyer. Je suis née le 17 octobre 1967. J'habite à Aït Issaad. Tameqqraḥant lakul-agi, lliɣ ur ssineɣ numéro portable, ur ssineɣ message, ma yi-d-ceggɛen message warraw-iw neɣ tislit-iw neɣ argaz-iw, ad ruḥeɣ ɣer sserya-w i merra, ttawiɣ ɣer ljiran akk, xas ur bɣin ad ẓren acu i yi-d-ketben, nekk ad ruḥeɣ ad qelbeɣ akk ɣef tewwurt. Tura neɣra aseggas d nnefṣ ayagi, ḥemdullah ya Sidi Ṛebbi, ay d-tceyyeɛ teslit-iw message, ay d-ceggɛen warraw, ay d-tceyyeɛ wergaz-iw, ad t-id-ɣreɣ kullec, yiwen ur s-sskanayeɣ ara. Mačči ḍeggɛen, ḍeggɛen lweqt-nneɣ. Sɛiɣ amɣar 94 sna di leɛmer-is, yeǧǧu présumé gar 121. Mi d-iwaza takurt n lakul telli, ay d-issawal, zaɣ iwza tislit ad tkecmeḍ ɣer lakul, amɣar-iw yefreḥ yes-i, amɣar umazal d tafat n ddunit, d ddunit nniḍen teqraya-agi. Zineb, ɣas gar tɣeṭṭen-is akked testan, texdem s lmul lecɣal-is n uxxam, maca ula d nettat tezga leqraya gar wallen-is. Tecɣeb-itt aṭas. Je m'appelle Zineb, épouse Messar. Aṭas ay nessaram ad nɣer, tizi ur nɣer ara, nekk aql-i d tameṭṭut ur nɣer ara. Bɣiɣ ad ɣreɣ acḥal ayagini, imawlan-iw ur yi-fkin ara ɣer lakul, acḥal i ferḥeɣ ad qqimeɣ ɣer tḥefḍen lakul ad sɣereɣ arraw-iw. Ibeɛɛa yewweḍ-d wass-agi-nni aql-i la sɣarayeɣ arraw-iw, ttɣimaɣ ɣer zdat-sen, zeɛma aql-i ɣriɣ, ttɛawaneɣ-ten, ttɛawanen-iyi. Lǧiran-im diɣen. Ferruǧa, ɣas werǧin terra ttrebga n tarwa-s akked tarwa n warraw-is di rrif, tessen diɣi tekkes-d tawaract n wudi-is, meɛna terḥa-tt leqraya akken ad tleqqem tamusni-is ula d nettat. Je m'appelle Farrouja, épouse Tarek. La crème fraîche. Hata. Nature, neɣ akken teqqar. Tura aql-i qqareɣ, aql-i 54 sna i leɛmer-iw qqareɣ, xas tamɣart. Yella wacu d-sfaydiɣ dagi, yella lakul dagi ttaǧǧaɣ lecɣel-iw, ttruḥuɣ-d ar lakul. Aql-i qqareɣ zik, ur ssineɣ ara isem-iw. Ad ruḥeɣ ɣer lbusṭa, ur ssineɣ ara ad stenyiɣ isem-iw. Ad ruḥeɣ ɣer la banque, ur ssineɣ ara, tura ssneɣ ad stenyiɣ isem-iw, lḥemdullah, di ḥaǧa. Qqaren zik-nni, Wi s-innan tiẓgi texla, i yexlan d netta. D ṣṣeḥ. Ɣas tettban-d taddart am wakken ulac imezdaɣ-is, imi yal wa yeɛta-d ccɣel-is. Maca dindin, yal tiɣmert la d-tettfeggiḍ, yal tabriṭ tteffɣen-d seg-s yimdanen, ad d-leḥḥunt tulawin akken ad d-mlilent uqbel ad ṭṭfent abrid amzun d yiwet, s usemsawi meqqren, d wul iččuren d asirem, s aɣerbaz akken ad lemdent ayen akk i tent-ixuṣṣen. Yewweḍ-d wass ur necbi wayeḍ, neɣ akken i s-inna winna, yewweḍ-d wass-nni ttraǧunt s tuffra. Ala, yewweḍ-d wass-nni i ttraǧunt s waṭas n leḥrara. Anda kecment di tlata yid-sent, tigi ɣef i d-neḥka. Kecment ɣer tzeqqa akken ad ɣrent. D lakul n ṣṣeḥ, ha ḥadret ad twehmem. Inelmaden d tulawin i bɣan ad ɣrent. Taselmadt-nsent d yiwet i yebɣan ad tent-tesɣer, neɣ ad tent-tesselmed. Yekcem-itt waṭas n lḥir d waṭas n lebɣi i wakken ad truḥ yid-sent mebɛid. Tacixet-nsen, sɛiɣ 21 sna leɛmer-iw, étudiante en troisième année en langue et littérature anglaise. Donc, dagi aql-aɣ daxel lakul anda nesɣaray tilawin, ṣafi aseggas-agi i nebda nesɣaray-itent. Sɛiɣ tin yettɛawanen, kif kif même nettat étudiante. Nxeddem volontariat dagini, llan deux groupes. Le groupe amezwaru, d tidak jamais nekcem lakul. Nesɣaray-itent, nebda-yasent s waddal, nxeddem-asent ɛla ḥsab amezwaru, d tidak i leɛmer nekcem lakul. Kecment-d ur ssinent ara même pas ad ketbent, ur ssinent ad ṭṭfent ni astilu, ni ad lint taktubt. Syin akkin s leɛqel, s leɛqel, tura ssnent, ketbent, qqarent-d. Yella diɣen deuxième groupe, tigi d tid yeɣran déjà, ta teɣra aseggas, ta teɣra ɛamayen. Nkemmel-asent d akemmel. Tigi ttɛemmirent les chèques i la banque, qqarent-d tibratin, tura ḥemdullah, ncallah diɣ ad avancint ar zdat, ad nkemmel yid-sent, u ad nkemmel yid-nteɣ. TV bac ruḥeɣ-d ad sɣreɣ tilawin-agi. Walaɣ-tent d tiyemmatin-nneɣ, d tinannatin-nneɣ, zik-nni fkant-aɣ neɣra, tura d nnuba-nneɣ ad sen-nerr lxir, i wakken ad issinent au moins ad ɣrent neɣ ad sellkent iman-nsent di ddunit-nsent. Xas akka meqqrit, ilaq ad tent-nɛiwen akken au moins ad sent-nerr ciṭuḥ n lxir. Tura ma yella yehwa-yawen, ad sent-fkeɣ aɛeqqa n lehna, ad sent-rnuɣ tasusmi akken ad ɣrent. Les épaules, les épaules, les épaules, les bras, le cou, le menton, le cou, les nombril, la main, le cou. Merci. Deux, oui, asseyez-vous, merci. Deux autres volontaires, s'il vous plaît. Les yeux, l'œil, l'œil, l'œil. Un seul œil. Un seul œil, l'œil. Les yeux. Les yeux. Et la fourmi. La cigale ayant chanté tout l'été se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue, pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Et en mauvais. Je vous paierai avant le animal intérêt et principal. La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. Que faisiez-vous au temps chaud ? Nuit et jour assise auprès d'eux. Nuit et jour. Ad neḥbes tallit ɣer leɛwayed iḍban di tmetti n Uqbayli, ladɣa deg isufar n tuččit. Imi Leqbayel ssnen i uɣerbal ifif, ssnen amek ara lhin d imensi, s wacu ara cebbḥen tissit n lqahwa mi ara d-akin, d wamek ara qablen inebgawen mi ara d-ḥlellin. Mi ara txemmel iɣallen-is, ladɣa di leftil n seksu akked tiggwin n weɣrum, wayagi seddaw leɛnaya n temɣarin i yezgan ɛussent-d mebɛid. Aman d laman. Tezga teqbaylit tettagem-d si tala, neɣ si lbir, neɣ seg wasif. Dinna, d tallit nniḍen, ad ttemlilent-d tulawin, ad d-agment, wa ad ḥkunt ɣef tudert n yal ass, yal ta ad terǧu nnuba-s, s waṭas n teḍsa akked unecreḥ. Yella daɣ wanda xeddment anẓar, mi ara icuḥ igenni, txuṣ lehwa, ssuturent i bab igenwan akken ad d-ibru i lxir-is mebla cceḥḥa. Anẓar d yiwet si leɛwayed-nni yellan si zik ɣer Leqbayel, anda d-ttemlilint tulawin d warrac akked teḥdayin, leḥḥun, sṭuqquten leɛyaḍ s tezlit-nni: Anẓar, anẓar, Rebbi s-wi-tt araẓar. Ferrqen lweɛda akken ad ččen yimdanen alamma ṛwan, d lfal, akken ad d-ɣlin waman, wa d-yuɣal usirem s imdanen. Tikkelt-agi, ceggɛen-aneɣ-d yiwet n tinnubga akken ad neḥḍer i tallit nniḍen, anda ara d-yili uheggi d ucebbeḥ i teslit, neɣ akken i s-qqaren tibuɣarin. Di tallit-agi, ssnent temɣarin, tijiddatin, d tiyemmatin, amek ara seggment tislatin uqbel ad d-ffɣent seg yexxamen imawlan-nsent ad zewǧent. Dinna, dinna, snulfuyent-d ccbaḥa ibubben akk sser. Rennunt-as urar s ibenduyar akked tseɣratin-nni melliḥen. Tislit ass-agi d taselmadt-nsent, tuklal. Fernent-tt nettat ara cebbḥent. Nutenti, nutenti i yellan d tinelmadin-ines, ɣas ma yella deg uɣerbaz, d nettat i d taselmadt d ayen ibanen. Am wakken da, lukan ad nuɣal s aɣerbaz n ddunit, ad teqqim d tanelmadt i yeqqaren ɣer tyemmatin, tijiddatin d ibabaten i yettɛassan ɣef ugerruj n tmurt n Leqbayel ɛzizen. Syin akkin, nuɣal-d s aɣerbaz, i wakken daɣ ad neḥḍer i temsirt nniḍen, acku tusa-d ɣef lxaṭer tin akken iɛeddan. Tiwi-d ad ssusmeɣ i tikkelt tis snat akken ad teslem d acu d wamek qqarent tulawin-agi di tzeqqa uselmed. Merci. Donc, 20, on l'écrit avec V, I, N, G, T, 1. E à la fin, oui. Voilà, merci. Donc, 13, on commence par le I. Très bien. Donc, levez vos ardoises. Ur nezmir ara ad d-neffeɣ si taddart-agi n At Isad, taddart-agi icebḥen, ibbaḥen, mebla ma nerza ɣer yiwet n temɣart i d-yufraren, Nna Cabḥa, d tameqqrant deg-sent, tezwar-itent ɣer leqraya-agi. Tura leɛmer-iw 64. Bac asmi ara ruḥeɣ ɣer Lpari ɣer warraw-iw, ad issineɣ akk tiplakin ansi ara ɛeddiɣ, ansi ara ffɣeɣ, ansi bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer lbanka, ad jebdeɣ idrimen weḥd-i, fiḥel ma wwiɣ yiwen deg warraw-iw, fiḥel kif ayen i bɣiɣ ad ɣreɣ. Maman à moi. Pour toi, maman. Maman courage. Yemma mon magie unique. Dans la bouche, c'est magnifique. أمي l'amie et la conseillère. Celle qui fait mes métiers et montre la lumière. Lukan ad wen-d-iniɣ, tesseqḍan-aɣ-d s wawal-is, uqbel ad ɣ-d-sseqḍen iguza n waḍil-nni d aɣ-d-kkes. S lferḥ meqqren i nesla imeslayen i d aɣ-d-teɣra, wigad-nni i d-telqeḍ seg uɣerbaz. Nemlal s tiẓeṭ, ad nemfaraq s tayeḍ. Ad nerr tajmilt meqqren i tulawin-agi n taddart n At Isad, i yernan tabɣest i lkuraǧ. Sser nniḍen i teqbaylit i t-ibubben mačči armi d ass-a. Fkant-aneɣ-d tamsirt ara d-nbudd i tsuta uzekka akked yizni d akken leqraya werǧin tesɛa tilisa. Sɛan lḥeqq, sɛan lḥeqq imenza-nneɣ mi d-nnan: Win yeɣran, win yeɣran, wehhi-yas kan.